Neo a fumana fariki ya hae. Neo a palamisa fariki baesekele ba hae. A tjhaise lejwe tseleng. Fariki ya wela fatshe. Ya lla. Ya re, wii, wii. Ntate Teboho a e fumana. A re, hei, fariki e ke ya mang? Ntate Teboho a e lelekisa ho fihlela a e tshwara. A nka fariki a isa moreneng. Morena a mo jwetsa hore a e boloke. Neo a feta ka tsela pela ha ntate Teboho. A utlwa lehonotho la fariki. A pota. A thaba ha a bona fariki ya hae. Neo a re ho fariki ya hae, ha re ya hae. Ha re sa tla palama baesekele hape. Pale ena e entswe Paleng Children's Center, motseng wa Sesotho-Lesotho. Pale ena e badilwe ke ntate Khothatso. Kganosi.